I tynrah kari ha i bynta u surok bah hajan ka Jowai Civil Hospital Ialong, dang jur i kat dang mih ki sngi heiwa da em bun kiwa da mynsaw kamjooh i duh ya i mynsiem wa kordor. Ynne ka sngi neiliang ka Meghalaya People's United Front, hapoh i yakhmat u Publicity Secretary ka seiñ, u Hamwer Bhoi wa u Finance Secretary, u Mainlip Lathong da yachem ki ya ka ADC ka West Jaintia Hills, hajrong ini i kam neidaw wa chim chuti u DC. Neiliang u Hamwer Bhoi da ong u wa katkam wa man katni da chem wa em ka thaw pynyeiñ taxi wa tourist stand, ha pyn-ar liang u surok bah, ha Civil Hospital wa em ha Ialong iwa da pynkhyrnia ya u sarong. Kamtæ da ong wa da kyrpad ya ki bor district wow kynriah noh ya kini ki stand, khnang wow lait iwon iwon i jia wa sngewsih neini chaphrang. Ha kani ka sngi da e leh ya ka dorkhas cha ka ADC kamjooh cha u SP ka district hajrong ini. Heijooh i por ka seiñ da kyntu ka ya ki seiñ kiwa kamai kari taxi wa tourist wow krehlang kiwa ka seiñ, yow lait na iwon iwon i jia tynrah kari neini chaphrang khnang yow ye u yada ya ki mynsiem bru wa lai wa wan na uni u sarong. Neiliang ka seiñ, ynne ka sngi ha jingïatoh wa ka ni ka jingbuh yong ki jingparking yong kini ki local taxi. Mat gate yong ka Ialong Civil Hospital, wanrah ko ya ki jingeh, ka jingïatoh wa ka lai ka wan yong ki paidbah, bad khamtam wanrah ko bunsien ya ka jingjia accident kali na ka por cha ka por. Kamtæ i neiliang ka seiñ ne da wan buh jingthoh i ha jingïatoh wa kani ka kam, bad i chem i ha jingskhiat da mut i chem u DC, hynrei na ka daw wa chim chuti u DC, kamtæ da chem noh i wa ka additional DC. Kat kamtæ da kyrpad jur i ya additional DC u chimkhia jingïatoh wa kani ka kam, neibhah kani ka kam da man ko ka kam yap ka kam im yong u paidbah u bun wa lang. Kat kamtæ kyrpad i ya ki association yong ki local taxi leh, u sngewbha ki krehlang wa ka seiñ, khnang u lait inu inu jia accident mynstep u kawi. Kat kamtæ ka seiñ jong ini, u chim khia u chim ini issue, khnang u lait ki jingjia u sngewsih mynstep u kawi. Bad shisien ban jur ya ka bor district, u sngewbha phi u im serious ha jingïatoh kani ka kam, neibhah kani ka kam da yoh ki wa toh da jia bunsien. Kat kamtæ da kyrpad ya phi kam ki bor district, u sngewbha phi u pynkynriah noh ya kini ki local taxi kiwa buh parking ha khmat gate yong ka Ialong Civil Hospital, u kynriah noh ki bud bud ini, khnang wa kini ki jingjia accident u lait u jia mynstep u kawi.